Herkese merhabalar dostlarım, herkese selamlar. Öncelikle 18 Mart Çanakkale Zaferi hepimize kutlu olsun. Tüm şehitlerimizin, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhu şad olsun. Bu videoyu çekmemdeki amaç, son dönemlerde bana gelen yorumlar ve sosyal mecralarda ve televizyon programlarında Türklük ve din arasındaki ilişkiye dair yapılan tartışmalarda akıl ve tarih bilgisinden yoksun söylemler giderek artıyor. Müslüman olmayan Türk, Türk değildir ya da Türkler Müslümanlıkla şereflendirilmiştir gibi ifadeler hem tarihsel gerçekleri çarpıtmakta hem de büyük bir yanılgıya neden olmaktadır. Bu tür söylemler farkında olmadan İslamiyet'ten önce yaşayan Türkleri küçümsemek anlamına gelir. Oysa ki Türklük dinle alakalı değil, kökenle, kültürle ve aidiyetle belirtilen bir kimliktir. Talihi ve kimliği dar kalıplara sıkıştırmak, milletin geçmişine ve kültürüne yapılabilecek en büyük haksızlıklardan biridir. Türklerin İslamiyetle tanışması elbette önemli bir dönüm noktasıdır. Ancak bu, Türk kimliğinin yalnızca İslam'la tanımlanabileceği anlamına gelmez. Müslüman olmayan Türkleri dışlamak, hem tarihsel gerçeklere hem de akla aykırıdır. Din, bireysel bir inanç meselesidir. Türklük ise bir halkın kimliğidir. Bu gerçeği kabul etmeden yapılan her tartışma yalnızca cehaletin ve bilgisizliğin yansımasıdır. Türk kimliği ve din arasındaki ilişki özellikle son yıllarda sıkça tartışılan bir konu haline gelmiştir. Ancak bu tartışmaların çoğu tarihsel gerçeklikten uzakta, kulaktan dolma bilgilerle yürütülmektedir. Az evvel örnek vermiş olduğum gibi bana da birçok yorum geliyor. Her Türk Müslümandır veya Müslüman olmayan Türk, Türk değildir gibi söylemler tarih ve kültürle bağdaşmayan hatalı genellemelerdir. Türklük, etnik ve kültürel bir kimliktir. Bir kişinin Türk olup olmadığını belirleyen şey, onun dini değil, kökeni ve aidiyetidir. Tarih boyunca farklı inançlara mensup Türk toplulukları var olmuştur ve bugün de mevcuttur. Türklerin Müslümanlıkla tanışması 8. ve 9. yüzyıllarda başlamış, 10. yüzyılda Karahanlılar ile hız kazanmıştır. Burada bir parantez açmak istiyorum. Türkler okullarda öğretildiği gibi Müslümanlığı duyan Türkler koşa koşa gidip Müslüman olmamıştır. Bunu da araştırabilirsiniz. Parantezi burada kapatıyorum. Türkler İslam'dan öncesinde gök tanrı inancına sahipti. Şamanizm, Budizm, Maniheizm ve Zerdüştlük gibi inanç sistemlerine de benimseyen Türk boyları olmuştur. Uygurlar uzun süre Budist ve Maniheistti. Hazarlar arasında Yahudiliği benimseyen kesimler bulunmuştur. Günümüzde Hristiyan Gagavuz Türkleri, Budist Tuvalar ve Şintoist olarak Japonya'da adapte olmuş bazı küçük Türk toplulukları mevcuttur. Tarihin tek taraflı okunması en çok da Türk kültürüne zarar vermektedir. Günümüzde özellikle Selçuklu ve Osmanlı dönemi ön plana çıkartılırken İslam öncesi Türk tarihi çoğu zaman geri planda bırakılmaktadır. Oysa Türk tarihine bütüncül bakmak gerekir. Türk tarihi yalnızca İslam ile başlamamıştır. Binlerce yıl öncesine dayanan köklü bir geçmişi vardır. Hatta birçok Türk hakanı İslamiyet'e geçiş sürecinde bile eski Türk geleneklerini terk etmemiştir. Örneğin Osmanlı padişahları bile gök tanrı inancının izlerini taşıyan uygulamalara sahipti. Kağanlık geleneği, kurultay sistemi, bağımsızlık anlayışı ve devlet yönetiminde törenlerin önemi eski Türk geleneklerinden süregelen unsurlardır. Ancak günümüzde bunlar yeterince vurgulanmamaktadır. Müslüman olmayan Türk, Türk değildir söylemi neden hatalıdır diye sorarsanız daha detaylı olarak şöyle bilgi verebilirim. Bu tür iddialar ne tarihsel gerçeklerle ne de akılcı bir bakış açısıyla örtüşmektedir. Eğer Türklüğü yalnızca Müslümanlıkla bağdaştırırsak o zaman Budist Tuvaları, Hristiyan Gagavuzları ve Yahudi Hazarları Türk kimliğinden dışlamamız gerekir ki bu mantıksız bir yaklaşımdır. Aynı şekilde geçmişte Müslüman olmadan önce yaşamış Göktürkler, Hunlar ve Uygurlar gibi büyük Türk devletlerini de yok saymamız gerekir ki bu da tarihi gerçekleri inkar etmek anlamına gelir. Din, bireyin inancı ve vicdanı ile ilgili bir meseledir. Türklük ise bir halkın kimliğidir. Bu kişinin Müslüman olması veya olmaması onun Türk olup olmadığına karar vermez. Tıpkı bir Arap'ın
Hristiyan veya Yahudi olabilmesi gibi bir Türk de farklı dinlere mensup olabilir. Eğer Türklüğü din üzerinden tanımlarsak, tarih olarak da günümüz dünyasında büyük bir hata yapmış oluruz. Yani sonuç olarak dostlarım, Türk tarihi çok yönlü ve geniş bir perspektiften ele alınmalıdır. Türklük İslamiyetle sınırlı değildir. Türkler Müslüman olabilir. Ancak aynı zamanda Budist, Hristiyan, Yahudi ve farklı bir inanca sahip Türkler de vardır. Kimseye dini nedeniyle Türklükten men edilmesi doğru değildir. Bu tür söylemler kahve köşelerinde yapılan yüzeysel sohbetlerden öteye gitmez. Bilimsel ve tarihsel veriler Türklüğün sadece bir din ile tanımlanamayacağını açıkça göstermektedir. Türk tarihi İslam öncesinden Osmanlı'ya, Osmanlı'dan günümüze kadar gelen büyük bir mirastır ve bu mirasın tamamını sahiplenmek gerekir. Videoma burada son verirken Çanakkale Zaferi yalnızca bir askeri başarı değil, aynı zamanda bağımsızlık ruhunun, vatan sevgisinin ve inancının destanıdır. 18 Mart 1915'te Türk milleti tüm imkansızlıklara rağmen Çanakkale geçilmez diyerek dünyaya unutulmaz bir ders vermiştir. Bu zafer, birlik ve beraberliğin, fedakarlığın en büyük örneklerinden biridir. Şehitlerimizin bizlere emanet ettiği bu kutsal vatanı korumak, onların aziz hatırasına sahip çıkmak hepimizin en büyük sorumluluğudur. Ruhları şad olsun. Hoşça kalın.